Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mapiya rkano san a kapipita, manga bangsa ami, kapipita a alongan Ahad. Na o magaan so Ramadan, pangnin tano ko Allah a ba tano ron miraot. Samanaya na kokoma 10 gawii, 11, 11, 12 gawii ago dowa. Magaan so Ramadan. Di tano mriparado, pd a mriparado tano na so kapamagosaya tano sii ko manga simba a manga pipiya. Sombatan tano so kagiya kapagosaya tano ko manga kalbihan o kasadka. Giyangkanan a kasadka, manga bangsa ami, na so bolan a Ramadan na bolan a kasadka. Olan-olan a kasadka so bolan a Ramadan. Kagiya na kiyalimaan tano ko kapagosaya tano ko antonaa i khakowa on. Antonaa i pirmi o Allah sa doniya ago sa akhirat. Igira ska na miyabaloy ka a barasadka. Aya ikanom na tig iyan a inna fiha dawa'un lil amrad al qalbiyyah. Igira a miyalayam ka sadka, na o na sakit o poso ka na khabolongan. Na aya dowa, aya manga sakit o poso na dowa. Sakit a ma'nawi ago sakit a hissi. Na aya sakit a ma'nawi na giyangkoto a sakit o poso ka na marangit ka, sakit o poso ka na maligit ka, sakit o poso ka na makasisiiga ka, makatipo ka, sakit o poso ka na giyangkoto a makaantapa ka sa marata. Sakit o poso ka na sesangka a pamikiran ka sii ko kababaloy o Islam a pure agama. Giyanan i manga sakit a poso ago so salakaw. Giyoto i sakit a ma'nawi. Aya pn a sakit a hissi, a sakit o poso na giyangkoto a heart attack, heart failure, giyangkoto a malobay ka i poso. Na palaya dn anan bolong, bolong iyan a kasadka. Paganay a dalil, manga bangsa ami, a manga oripn o Allah, na so katharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a "Idha aradta talyina qalbika fa at'imil miskin wamsah ala ra'sil yatim." Rawahu Ahmad. Aya maana niyan na igira kabaya ka a lomok so poso ka, mada on so karangit, mada on so kategas, mada on angkoto a da a ranon ka ko salakaw rka. Apiya so karoma ngka na da a ranon ka on, da a gagaw ngka ko wata ka, da a gagaw ngka ko manga salakaw rka. Giyoto na tomotegas oto a poso ka na miyakalala oto a sakit. Mala a sakit o poso. Aw tomotegas a poso ka sii ko salakaw rka na tomotegas a poso ka sii ko simba. Na mala ka i bokol sii ko simba. Sabap roo na aya pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na o kabaya ka a lomok so poso ka, makalakay ka pd. Na aya soan ka na dowa, dowa soan ka. Paganay a soan ka na giyangkoto a mababaya ka mamagana sa miskin. Kasadka. Mababaya ka mamagana sa miskin. Igira na miyakapanik rka a miskin a ploba ka dn sa mipagana ngka on, o adn a matatago ko refrigerator iyo, manga pangnngkn. O di na, tinda ka nggagaan. O di na, o ba na miyaloto ka na pakakana ngka dn nggagaan, pakainom nga sa kapi. Na o da dn a khatoon ka na apiya matnggo poy. Ka so Aisha radhiyallahu ta'ala anha, miyakaisa na miyakaoma on a sakataw a balo. Pakaonot niyan so dowa kataw a wata iyan. Da on a miyasarop iron so Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Di dn mloloba sa mipagana niyan kiran. Taman sa aya miyasowa iyan na tlo-tlo a onga a korma a miyatoon iyan. Mataw na antonaa i siran, pimbabaad iyan kiran. Tlo siran na tlo mambo onga a korma. Na giyangkaya sakataw a babay na piyamagan iyan on so wata iyan sa satiman na inami o manga wata iyan so rk iran on. Na aya pagami niyan so rkaniyan, na lalangag man o dowa kataw a wata iyan a bago a raga. Na inopak iyan kiran na da a miyakowa on o sakataw a babay. Na inipamesa oto o Aisha. Kagiya malmk i poso so Aisha, na kiyasobraan sa kalmk i poso. Angkoto aya maana niyan na siwa a babay na sobra on sa kalmk i poso angkoto a babay. Na giyanan so gagaw o ina a malmk i poso ko wata iyan. Ago gagaw o manga, anda ba ini na karoma o Rasul sallallahu alaihi wasallam sii ko manga ummah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikadowa son ka para makalmk ka i poso, a makarani ka ko Allah, mada so sakit o poso ka, mada so alang a mialang rka ago so mapiya a simba, a mada so kapmokla rka sii ko simba. Na igira na miyakapanik rka, siyagadan ka a wata a ilo na psapong a so bok iyan. Ka langon o pisatimanan a bok o wata a ilo na palaya rka pngni sa ikalimo ka o Allah. Ikalimo ka o Allah. Na ipkalmlmk a poso. Na ino nga pn masapo so olo niyan, ka sigurado a mbgan ka. O na kipgay ngka on. Na o da kipgay ngka on, apiya giya bo, aya maana niyan kapsapoa ngka sii ko olo niyan. O di na miploba ka sa kaoyagan iyan. Ana katawan ka manga tori libre, ana katawan ka pnabak, na kagiya miyailay ngka so wata a ilo, na kiyabgan ka, opama na kiyaogopan ka, apiya da a mingiogop ka, o na kiyaogopan ka sa angkoto a katoonan iyan o mapiya, mapiya anan a galbk o oripn o Allah Rabbul Alamin. Na ikapito a, na kalbihan o kasadka. Na maana na bolong ko poso. Apiya antonaa sakit o poso. Na ikapito a kalbihan o kasadka na tig iyan a yadfa'u bis sadaqati anwa'an minal bala. Kisomag o sadka. So piklasi a manga awid a akal. Manga tiyoba. Maana niyan na, ana tiyoba a pakaoma. Magoran sa tiyoba. Na khapakay a mabasa ka on. Khapakay a makaawid a akal ka, tiyobaan ka on. Na ba di miyasala ka misadka ka. Aya malo makaipos. Misadka ka. Na inalangan o sadka nga so pkaoma rka a tiyoba. Katawan ka i manga klasi a tiyoba. O di khasakit ka, o di na khasakit so wata ka, o di na ptay so karoma nga, o di na ptay so loks ka, o di na khawaan so ingd iyo, o di na kilang so tamok iyo, khatotongan kano, giyanan i manga tiyoba. Manga tiyoba. Ago so salakaw ron. Ptiponan kano, soldan kano apoy, soldan kano ay, giyanan i manga tiyoba. Na para di rka makaoma ka na pgalangon. Na mabaloy ka a barasadka. Antonaa i dalil, manga bangsa mi, a manga oripn o Allah? So Rasul sallallahu alaihi wasallam, so Yahya alaihi salam na osiyat iyan ko Bani Israil. Sa osiyat iyan na tig iyan a, "Wa amurukum bis sadaqah, fa inna mithla dhalika rajulun asirahul adu, fa awthaqu yadahu ila unuqihi, wa qaddamuhu liyadribu unuqahu." Osiyat anan o kowan, Yahya bin Zakaria alayhimas salam. Iyan a ipangosiyat akn rkano na sadka kano. Ka isa, tig iyan, na miyapnotol akn rkano na ana sakataw a mama a miyadakp o manga kontra iyan, manga ridoay niyan. Na go iran i katnalima niyan sa lig iyan. Ka potaan iran sa olo. Allahu Akbar. Potaan iran sa olo. Pakamamasa. Pakamamasa. Giyangkoto a manga ridoay, manga ridoay angkoto a sakataw a mama a barasadka. Na siran i miyamatay. Siran i kiyamorala. Ka so kapota iran on sa olo na miyakaoma a sambor, na miyakaoma a pkabinasa kiran, na siran i kiyabinasaan. Na giyangkoto a sakataw a mama na sabap ko sadka niyan ko manga wata a ilo, sadka niyan sii ko manga miskin, na miyakaoma so tabang o Allah. O kabaya ka a tabangan ka o Allah ko oras a tiyoba, oras a kaangetan ka, da pagndodan ka, da ba ini na songowan ka, ka palaya dn a awid a akal, na kabaya ka a tabangan ka o Allah, na pagapas ka ko kasadka. Sadka ka. Giyanan i khaptan a tabang rka o Allah. Kaya kalilid na, langon man a oripn o Allah, na ptabangan o Allah, na kailangan ba dn a nalalan ka, a na pkhaptan rka o tabang o Allah Rabbul Alamin. Giyanan manga bangsa mi, a manga oripn o Allah, yadfa'u anwa'an minal bala. Anwa'an minal bala. Kna ba isaisa a klasi a tiyoba. Pimbarang dn a manga tiyoba. Na ikawalo, manga bangsa mi, na giyangkoto a annal abda innama yasilu haqiqatal birri bis sadaqah. Aya maana niyan na di ka dn maparoli so piyor a mapiya, pd ka mabaloy a barasadka. "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Aya oto a piyor a mapiya i pkapiya a ginawa ngka, mapragon ka, mapragon o ingd ka, mapragon o maloks ka so mapiya, mapragon angkoto a anda ba ini na taw ko ingd ka so mapiya a miyaparoli ngka, na di ngka oto kaparoli o di ka mabaloy a barasadka. Langon a ilay ngka i langon a barasadka. Madakl a kilala tano a barasadka. Apiya sangkanan a ingd ka. Na ilay ngka man angkanan a mababaya on sadka. Ka manga pipiya i wata, manga aya makapasad so manga wata iyan. Ririzkian o Allah a Rabbul Alamin, kaliliwanagan so kapagintaw niyan. Kagiya mababaya sadka. Kagiya angkanan a miyalayam sadka manga bangsa mi na, oman gawii na lagid o ba di mapaparo da midawag iyan a sadka niyan. Di mapaparo. Na adn mambo onga niyan. Aya onga niyan na ptagod iyan so kapagintaw o manga wata iyan. Aya onga niyan na kaliliwanagan so kapagintaw niyan. Di pkaawid a akal iyan. Kagiya barasadka. Aya oto a sakataw a mama, manga bangsa mi a manga oripn o Allah na miyaneg iyan so ulama a pangosiyat. Na aya dalil o ulama na tig iyan a, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Di niyo dn maparoli so piyor a mapiya i pkapiya a ginawa niyo, na mapragon iyo, na mapragon o manga taw ko ingd iyo, mapragon o manga loks iyo, mapragon o pagtaw niyo. Taman sa di kano mbaloy a barasadka. Anggasto niyo na aya dn a pnggasto niyo na so kababayaan iyo. Ago niyan balingi angkaya sapi iyan a di khadaan sa gatas. Ago niyan bgan o siringan iyan a miskin. Na kiyatagoan so manga wata iyan. Aya oto na angkaya siwa iyan ma. So ipkhaoyag tano na iniyan na, anda ba ini na inibgay a sadka niyan. Kiyatagoan siran. Lagid mambo angkaya miskin a da a khatoon iyan a kaoyagan iyan a pkalpas ko man skaniyan ago so manga wata iyan, miyababaya siran. Miyababaya siran. Oman siran dowa na ipangni iran. Ago kon a masala ka kiyadaan sa ig angkoto a parid iran. Aya so manga parid igo ani na ikalo ta madalm a tlo oto na mo sa galon, na amay ko miyakapnd na ktnga ka kiyatagoan sa ig. Na da a pkakowa on sa ig. Na tipadan angkoto a misadka. Na miyakapira gawii na di pkaoma. Na siyongan o manga wata iyan a tlo kataw na tira a miyatay si ama. Oto na isiwa iran. Biyaw iran angkoto a sapi. Kinowa iran. Na so kiyakowa iran on na giyangkaya miskin a bigan iyan on na tig iran a anda bs i ama iyo. Iyan a tomipad sangkanan a kowan. Kalot. Na tinipoon iyan. Liyanga man igira giyangkoto a na tadm iyan rka. Kiyabgan ka. A salakaw rka, kna ba nga pn wata, kna ba nga pagari. Ka mataan a tipoon iyan ko kobor ka. Tinipoon iyan. Miyaoma niyan na sasaroan a pasiyan. Na iniporo iyan. Sii niyan initaros ko walay niyan. Apiya inisakit iyan, apiya makainom iyan, kagiya makatanod. Na tig iyan, antonaa i miyasowa ka? Iyan a somiyong ako roo. Na di ngka toon o antonaa i okit a kapakasong sa poro. So tig iyan so miyakatlo ko inep, so aya ipmasa akn na oman o may so ikn, na kanatan ako sa gatas. Na pkakan ako na da ako katawi sa baga. Na so oriyan o tlo gawii na miyapotol. Na tig iyan a giyangkoto i pgnatan rka a gatas na balas oto o kiyasadka i ngaran sa sapi. Na so pkhababayaan ka. Na so miyakatlo gawii na biyaw i manga wata ka na miyapotol. Allahu Akbar. Giyanan manga bangsa mi a manga oripn o Allah, igira a barasadka ka na mapragon ka sa doniya, mapragon ka sa alongan a qiyamah. Mapragon ka sii sa doniya, mapragon ka sa yawmul qiyamah. Aya ikasiyaw, manga bangsa mi, na tig iyan a annal munfiqa yad'u lahul malaku kulla yawmin. Giyangkanan a barasadka. Na ikatharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a ma min yawmin illa wa malakani yanzilani. Da dn a sagad a gawii a psbangon so alongan. Inonta bo na adn a pkatoron o Allah a malaikat a dowa. Dowa a malaikat. Na giyangkoto a isa on na aya dii niyan indowa i poon ko kasbang o alongan a taman sa smdp. Na tig iyan, "Allahumma a'ti munfiqan khalafa." Ya Allah, na langon a barasadka, langon a pmbgay, na sambii ngka on sa mapiya di skaniyan. O miyambgay sa sawati na sambii ngka on sa magatos. O miyambgay sa anda ba ini na mala na sambii ngka on sa mala di skaniyan. Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Na giyangkoto mambo a isa a malaikat na ipoon ko kasbang o alongan, taman sa somdp na ipangni niyan na Allahumma a'ti mumsikan talafa. Ya Allah, na giyangkanan a maligt a di pmbgay a mariit na binasa ngka so tamok iyan. Antiyoran ka so kapagintaw niyan. Allahu Akbar. Na giyanan i kiyasokosokodan a kasanaan ka, oripn o Allah, a baloyin ka a rason ka sa ginawa ngka, igira a miyatoon ka a ginawa ngka a maligt a an di kabinasa so tamok ka, na an ka di mipmaninta o manga malaikat na ipambgay ka on. Giyangkanan a tamok na tamok ka na inibgay rka anan o Allah, pismbay rka anan o Allah, kna ba ngka anan rk. Na ipakamsa on, oripn o Allah. Adn oto a mingibologd na aya pzadan ka sa mbgan ka na, da nga bo bgi. A miyatraidor ka oto. Na ika-10, sa labi a 20, angkai pamagosayin tano a kalbihan ago kinggay rka ago naosad ka nga sa doniya ago sa akhirat. Ika-10 na anna sahibas sadaqati yubaraku lahu fi malihi. Pakapmbarakatn o Allah so tamok ka igira a barasadka ka. Aya maana a kapmbarakat o tamok ka, na paganay ron na pakatiyopor ka o ida akal ka. Apiya maito na di ka makapangotang. Pakatiyopor. Ikadowa, kakhabaloy niyan a baraka, na kapnggonaan ka. Kapnggonaan ka. Na igira a barasadka ka na giyanan i okit a baraka angkoto a tamok ka. Pitharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a ma naqasat sadaqatun min mal. Igira a misadka ka na kna ba kiyalbatan so tamok ka. Ba dn kiyaomanan. Ba dn kiyaomanan so tamok ka igira a libatan ka. Allahu Akbar. Giyangkoto a kababaloy niyan a baraka. Lagid angkoto a lalayon tano di mapanotol, manga bangsa mi a manga oripn o Allah. A sakataw a mama a aya sokay niyan na 40,000. Na da pn makakabra, miyalangan. Miyalangan. Angkoto a 40,000 niyan. Anda i kiyapakakobra niyan na pmayad. Na pngotang pman. Na kna ba madakl i wata. Allahu Akbar. Na aya kon a miyasowa iyan, na miyatoon iyan a layok iyan a sa 10,000 i sokay na madakl i wata. Na tig iyan a di rkano toon angkanan a sokay, na tig iyan a alhamdulillah. Di ito. Di kami pkaotang. Ana tig iyan a mataan a pakamsa. Madakl ka i wata a di sakn, na mala ako i sokay a di ska, na sakn, na otang mangotang. Tonaa i sikreto ngka? Tig iyan a kiyasagadan akn mambo andang ko mona. Na tig iyan a mingiteknik akn on, na kagiya miyapikir akn a so sokay akn na kna ba akn rk. Ka matag rakn anan pkaokitn o Allah. So sabaad on na inibgay akn o Allah. Anda i kiyasokay rakn na bigan akn on so manga masgit, manga imam, manga morit, manga wata ilo, manga balo. Ko di iyan ka kaptoon iyan. Na tig iyan a ilay nga so anak anan. Na miyasowa iyan, oripn o Allah, na kiyasokayan. Sa minibay ron sa 4,000. Na inipamagay niyan so 2,000 sii ko manga madrasa, manga tori. Na giyangkoto a 2,000 ron na sii ko manga miskin. Manisagad a miskin, apiya maito plilipan iyan on. Allahu Akbar. Igira apiya kiilay ngka ko Allah a malimo ka, pmgay ka, na pkiilay rka mambo o Allah a malimo skaniyan, na pmgay mambo so Allah. Mbgan ka o Allah. Na piyakambarakat on o Allah so sokay niyan. Na miyakagnk mangotang, na da matin a miyakambalay, da matin a miyakapamasa sa service. Giyanan manga bangsa mi a manga oripn o Allah, liyakayan tano angkanan a lima a manga kalbihan o kasadka, kagiya na lima, na mapita pman, insha Allah, na ba tano pman maaloy so da tano ron maaloy, ba kalokalo, na pkaoyat rktano, giyangkoto a kababaloy tano a maada sa ginawa tano so kalbihan o kasadka, na ba tano makasadka, na ba giyanan i sabap a maparoli tano so mapiya sii sa doniya. Na aya mala na sa akhirat. Salam nami skano, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.